Kwrak salo twi kutungo kwlaiwi thwikha bisisa taldok umorni khoroksa chwrai. Bini mung Debika Bauri, patimung Kailashaharni Murtichhora cha bagan amchaio. Koktwmani bisingtwi saimankha, bwsajwkno twi tukurunani bagwi manwio twi kutung lukhlai rwmani. Phiyaba buma nukya sini thwngwi tongmani jorao twi kutung lukhlaijak manwio habwi rwkha bwsajwk. Abo bai belaino sago dukhu mankha bisisa taldok umorni o chwrai. Patimungni yagulo logi logino Bhagwannagar Hangkor sakham nogo twlangjakha bono. Phiyaba chwraini sak belai dukhu manjakni bagwi bono rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba mwthangwi narwk manliya bono sak nainairok. Patimungno twi thwinai chwraini buma sai khwna rwkha. ঘটনাটা চার, জল বয়াইছিলাম স্নান করার লাগি, আর আমরা খাওয়ানোর লাগি। তো আমি কইলাম, "বাবা, এটা খাইস না, এটা বাইরে জল আছে, খাইস না।" আর ঢের গরমে গেছে কই আমি তারে ঠকতে আসলাম যে, "বাবা, এটা খাইস না, জলটা নোংরা আছে।" তো কয়, "না, আমি খাইমু।" তো বাটিয়া ফালাই দিলাম ওইদিকে। বাটি ফালাই দিতে ওইদিকে তখন কিতা হইছে যে, যে আমার বাটি উঠায়, বাটি না আনতে পারিয়া আমার অন্য পড়ে গেছে, ব্যাক মারিয়া, ব্যাক মারিয়া পড়ে গেছে। গরম জলের মধ্যে পড়ছে? গরম জলের মধ্যে পড়ছে। কে দেখছে প্রথম এই বিষয়টা? আমি দেখছি। ঠিক। সামনাসামনি দুনো মা পুতাতে আমরা, মা পুতে সামনাসামনি। কোন হাসপাতাল নিয়েছিলেন প্রথমে? ভগবাননগর। তারপর? তারপরে রিটায়ার দিছে আগরতলা। জিবিতে আনার পর মৃত্যু হয়েছে কবে? আজকে তোমার 6টার সময়। বাচ্চার নাম কি? দেবিকা বাউরি। বয়স কত? 1.5 বছর। বাড়িটা কোন জায়গায়? ওই মতিচড়া চা বাগান। আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? আমার এক ছেলে, এক মেয়ে, দুই ছেলে। দেবিকা কত নাম্বার আছিল? দেবিকা 2 নাম্বার, আর বড় ছেলেটা হলো 1 নাম্বার। আপনারা কি করেন? আমরা বাগানে কাজ করি। চা বাগানে? হ্যাঁ। Paithago twi kutungo kwlaiwi bwsa thwimani patimungno kitingwi belaino kha khamlaijak thwinai chwraini buma buphano khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.